E azordi ki pe ariv ti planter? Li koz demokratizasion. Li ti bizin onte sa boug la. Enn ti planter, li pe touy ou, pe disparet. Azordi plis ki 50 poursan inn fini. E si kontigne kouma pe ale, pou nepli ena ti planter dan sa pei la. E pa zis ti planter ki pe soufer, seki mizer la pe vinn pli mizer, nou tou kone. Me mem laklas mwayenn pe al disparet. Dimoun pe reflesi. Zot pou fer enn de manev par-si par-la, kouyonn dimoun, kouyonn zenes, pou fer krwar lavenir trouv ek zot. Kamarad, mo fek dir ou, lavenir se isi. Se isi lavenir. Ou kone, ena enn zafer, recovery of assets. Ki manier zot inn sanz lalwa e zot inn donn pouvwar DPP. E aster la pou zistifie, zot vinn dir, "Wa, be sa ti pas dan Lasanble, lopozision pa finn kont." Me azordi, si nou trouve ki sa kouyonad la kapav servi pou fer harassment dimoun, pou persekit dimoun, me eski nou kapav res labous ferme? Nou pa gagn drwa? Nou pa gagn drwa kritike? Nou pa kapav averti pep la ki danze ki ena? E si enn erer inn arive, bizin korize erer la. Nou pa les li kontigne. Alor kan bann la vinn fer gran, gran konferans de pres, dir, "Oh, me bann la pa ti koze." Me zot pe kouyonn dimoun foutou. Eski si zot ti ena vremem enpe lamour prop, zot ti kapav get ou dan figir? Azordi zot kapav vinn dibout dir ki pe aplik lalwa anver tou dimoun parey? Eski bann dimoun ki vre koupab, bann kamarad avan mwa inn koze, kot ti bizin pran aksion kont zot, zot gagn tou liberte? Pa inkiet zot ditou, pa aplik lalwa ek zot. Me kote lopozision, tou kalite exkiz. Harassment, fer bann fos kes, akoz pena kes. E azordi ou trouve ki pe arive la? Kan nou get Varma so kes. Be Varma so kes, ek ena so de akonplis ek li, li telman evidan, li telman kler, ki sa boug de Zano la, se le main witness. Si ou le gagn enn konviksion dan sa zafer la, fale Zano vinn kom temwin. Sa kou la ki pe fer? Zano pa pou temwin, Zano osi enn akize. E bann ki pe fer lanket la, zot ena tou pe dir, ape pou servi statement sak lakize kont lot lakize pou trouv zot koupab. E ou la, statement enn lakize, li napa temwagnaz kont enn lot lakize. Li temwagnaz zis kont li. Me finalman, mwa, mo pe trouve kot sa pou amenn nou. Tou kes pou dismiss, personn pa pou trouv koupab ladan. Alor, Varma pou sort o kler ladan. Vwala kot zot pe amenn li. Abe sa, mo apel sa enn krim. E sa, tousala. Tousala se dikte par le Premie Minis, se le Premie Minis ki oule sa. Parski Premie Minis pa oule ki trouv enn so dimoun koupab. Asi dime Varma vinn kont li. Lerla ou tou latab la pou virne. Mo abitie dir li, lekonomi se kolonn vertebral enn pei. Lekonomi enn pei toultan bizin pran gran swin, li bizin res solid. Me azordi ki nou trouve? Nou lekonomi move malad. Tou sekter defisiter. Tou pe al ver bankrout. Nou landetman avek tou so bann proze an kouyonad ki li pe rod fer, tousala. Me li pou kit ou ek enn det piblik de plis ki 300 miliar roupi. Get seki mo pe dir ou. Si sa boug la persiste, se pa li dir li pou res ziska 2015, ou pou gete ki leritaz li pou kite. E ou kone, parfwa, ena dimoun telman bet, mwa, mo deza koz ek dimoun, mo dir, get sa det inn vinn otan. E dir, be ki sa pou mwa sa? Gouvernman dwann, gouvernman va peye. Ou la, kouma dir gouvernman kaka larzan. Gouvernman pou peye. Be se ou ki pou peye pou tou. Pou tir ou zi, pou fer ou peye. Parey kouma bann Egypt, tousa, zordi ou pe kontigne peye, kan ou trouv lavi osi ser. Ou realiz ou? Depi 2003, ou kou de lavi, ou panie rasion manze ki ou aste, inn double. Inn double. Me gouvernman dir ou, linflasion inn bese. Me ou ki bizin kone, ou ki al aste ou komision, ou ki kone sak mwa apre mwa konbien ou pe peye pou tir ou rasion, pou fer ou fami viv. Me sa bann boug la, zot pou sey amenn tou kalite trik pou sey kouyonn ou, anbet ou pou regagn ou vot, me nou, nou met zot an gard. Nou dir fer atansion. Zot bann abi ki zot ape fer, sa zafer kamera, san okenn tender, nanye, donn bann proteze, pro-gard. Be zordi mo gagn ransegnman ki ti ena enn seksion dan kazern ti pe okip bann foto, bann done, tousala pou interprete. Sa bann polisie la, sa seksion la, inn transfer, inn al dan biro pro-gard. Zot pe travay laba. Pou ki zot pe travay, Bondie kone. Me si zot dan biro pro-gard, mo sipoze zot pe travay pou pro-gard. Mo espere ki kan Lasanble repran, bann kamarad pou poz kestion. Si pa vre, sa seksion, le nomb de polisie finn transfer, zot pe travay dan pro-gard, e si zot pe travay dan pro-gard, par ki zot anplwaye e kouma zot pe tous zot lapey. Me ou trouve pou protez zot dimoun. Zot fer ninport kwa, Ramgoolam, si li kapav vann ou, li vann ou. E se sa seki li pe fer, li pe vann sa pei la. Li pe ipotek sa pei la. Ziska finalman, fouti ou pa pou kapav ranbourse, pou bizin ena sezi lor ou. Ala seki pou ariv sa pei la. Alor, se poukwa nou, nou dir ki sak dimoun bizin mobilize. Sak dimoun bizin lev zot lavwa. Sak dimoun bizin tourn ledo ek sa bann zwiser la ki vinn dan ou landrwa. Fer zot santi ki ou finn fini dekouver zot, ou nepli oule trouv zot lagel. Fale ou fer zot santi. E Navin Ramgoolam bizin konpran ki dan so prop lintere, mo abitie dir li. Si li fer eleksion pli vit ki li kapav, li pou kapav fer elir kelkezin. Me si li kontigne ziska 2015, mwa mo dir 60-0, dimoun pa ti ena konfians.